Salut, Mär als Diddelenger Gemeng haten d'Chance zwee fräi Geschäftslokaler zur Verfügung gestallt ze kréien. Du hu mer geduet, et wär de Moment fir jonke Kënschtler eng Chance ze ginn, awer mir hunn d'Hëllef vun Experte gebraucht. Den éischte Projet war de Cadeau Plus. Dat war eng Pop-up-Galerie an deem mer 3 Expoen haten. D'Pärel vum Projet war eng Graffiti-Expo, wou 5 Kënschtler konnte mam Raum maache wat se wollten. Mir hunn ënner anerem e Griich komme gelooss an dann hate mer och nach eng Drawing Battle, wou d'Anne Mélan géint d'Omami gekämpft huet. Den zweete Projet war d'Lingerie. Dat war eng Pop-up-Galerie, wou mer 17 jonk Kënschtler d'Chance ginn hunn, hir éischt Expo ze maachen. An hei ass ee vun de Kënschtler. Ech als Kënschtler hunn et flott an interessant fonnt viru Public kënnen auszestellen an ech hoffen et geet weider esou. A mir hunn iech souguer Biller matbruecht.